Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke baphulaphula ngalo mdlalo ke wanamhlanje. Nawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs indwendela phaa iMamelodi Sundowns ngo-7:30 ngokuhlwa namhlanje. Baphulaphula ke lo mdlalo lo uthande ukuba nzima, uthande ukuba nesigqi, ngoba into yoba mandithi uthande ukuba nzima, iMamelodi Sundowns ingumkhomba ndlela le game kuyo into yokubana ke bheka kweliphi icala malunga neligi. iSundowns le mdlalo namhlanje ingumkhomba ndlela kwiligi yabo abafana abadala. Nawukhumbula into yokubana ke abafana abadala i-team ke ephumelele iligi izihlandlo ezininzi apha eMzantsi Afrika. Nangoku abafana abadala bafuna ukuyiphumelela qha ke basokoliswa phaa yi-Orlando Pirates. Uba ndibala kakuhle abafana beMamelodi Sundowns ngoku badinga bana-64 points bandibala kakuhle, bahleli phaa kunumber 1 and badinga ke into yokubana bafumane lo 3 points weqela leKaizer Chiefs bazokwazi into yokubana ke babe sendaweni ebanzi kakhulu. Nawukhumbula into yokubana ke amakhosi wona afuna ungena phaa ku-CAF Confederation Cup, afuna ubethelela indawo yawo phaa kunumber 3 kwiligi lapha eMzantsi Afrika, ngoba namazulu ayankqonkqoza apha ngasemveni kweKaizer Chiefs. neKaizer Chiefs lo 3 points wanamhlanje ke iyawudinga kakhulu xa bedlala phaa neMamelodi Sundowns. Abalandeli ke abanintsi ke bathi ke babona bona ngathi Sundowns ingaphumelela ekunokubana ke le ligi ithathwe yiPirates. Ngabalandeli ke abo ke beSundowns nabeKaizer Chiefs ke nabathandi bebhola elikhulu ke eMzantsi Afrika. Nebelinye ke qela ke Orlando Pirates bethandaza besithi ke iKaizer Chiefs ingaphumelela namhlanje ibethe phaa iMamelodi Sundowns. Ayibona into yokubana ke kwawuphikisana imithandazo ke namhlanje abeSundowns bathandaza into yokubana baphumelele, kwenza into yokubana abafana abadala bahlale kakuhle bazinze kuposition 1. iOrlando Pirates ithandazela into yokubana ke iKaizer Chiefs iphumelele ukwenzela into yokubana iSundowns ingakwazi ukudlula iyozinza phaa kunumber 1. Nothabo Cele ke oyi-midfield yeqela leKaizer Chiefs ke uyibekile into ethi bezi players zeKaizer Chiefs ke eyona njongo banayo bafuna ukuphumelela le game yanamhlanje, ngoba ibaluleke kakhulu nakubo, ingumkhomba ndlela phaa kwi-CAF Confederation Cup. Watsho sitsho ke umfana omdala kaThabo Cele sithi ke uyavuma ngenene nangenyani sokubana ke Sundowns ke yenye ke iteam ezinkulu enzima kakhulu ekudala ithatha le league lapha eMzantsi Afrika, kodwa ngoku uthi baza kuyohlutha iligi emlonyeni phaa kuSundowns, baza kuyisokolisa namhlanje bayenzele inhliziyo ebuhlungu, ngoba iKaizer Chiefs izawuphumelela. iSundowns nayo udinga kakhulu 3 points namhlanje ukwenzela into yokubana abafana abadala bakwazi ukuzinza phaa kuposition 1. Qude manikiniki mani zindala zombini namhlanje ke baphulaphula iKaizer Chiefs versus Mamelodi Sundowns phaa ngo-7:30 ngokuhlwa. Injalo ke baphulaphula ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.